And again, it's raining. But Reisi and Yvke don't mind at all. But on this side, the horses want to go in. And these ones don't mind at all. Kralle. They keep neighing. Hey jongens. Yuck. Be careful. Oh, oh. I really have to be careful now. Goed zo. Blomke, Sally, Rijntje. Oh, een little boukje. Boukje is itchy. And she's itching against Rijntje. Hey. They don't want to go inside. Hop, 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 hop. Come on. Hey. Sally is very mean to Reisi. Goed zo. Oh ja. Yay. And again, it's raining. Ja, wist vet goed ontwerp, jongen. Bibi, een skittle. You can wait till it's dry. Hey Puck. Vera is helping. Blomke. Sally. What's just? Aha.
ik. Whoa. Done with it. Oh, I'm really done with all that rain. Why? Kom naar binnen je. Wow. Wat zei dat? Nou, kom even zien. Hij stond dat in. Ja. Wat mooi. Dan hebben ze gewoon een bedje maken voor Sally. En voor Blomke. Ja. Prachtig. Tja, hoe Sally zit te zien. Ja. Oh, wat een mooi bedje. Ja. Goed zo. Daisy. Kom. Kom nou in draf proberen. Rup, rup, rup. Kom. Hallo? Ja.
Renske, my Sully. And the wind is blowing very hard. But the arena is dry again. Within an hour or so.